dalam sarugo. Saraik utamo tadi tu istiqamah. Apo yang dimaksud istiqamah? Tagok, kuaik, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa, istiqamah dengan syariat yang diberikan oleh Allah. Istiqamah artinyo tagok. Ndak murah batuka, ndak murah ragu. Istiqamah dengan yang telah ditinggalkan ulama. Contoh nan paliang konkret bana, ulama awak, guru-guru awak, tiok sudah sumbayang berzikir, mambaco subhanallah 33 kali. Awak lai dibaco tu? Ah, istiqamah namo itu. Encim salamo di Batam lai ado tu. Sumbayang gai. Kalau salamo di Makkah, ditanyolah ka jalai, iyo keceknyo kan. Ko salamo di Batam. Nyo ka Batam, ka Malaysia tu permainannyo. Kalau congko lalayang dilapeh siko, permainannyo dipakai. Nah, tu Encim Fatimah ko permainannyo. Awak-awak caliak di Facebook, ndak awak komen-komen tu kan. Di komen ko sanang lo ati e. Ha, dicaliak lah gaek ko lah tibo di Malaysia. Lah tibo lo di Batam, ambu-ambu je nyo. Ko bisuak ko bulan puaso bisuak ko lah ka umrah lo tadanga den babaliak. Iyo, Encim pai. Manabuang kok dulu nak. Nah, lah lamo nak manabuang. Manabuang. Awak sabulan bisuak ko di Makkah bulan puaso ah. Pai Encim, ko gratis. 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 Ndak bayia-bayia ko. Bayia, Wak. Ndak mambayia ko. Gratis bayia, Wak. Kok gratis pai, Wak, cek. Kalau gratis, pahalo e tu urang nan mambayia lai amuah, Cem. Ha, itu lo ko pakajian lai. Sane ambo mambayia kini ko. Itu payah tukang tunggik jo, hanya tu. Iyo tu gratis tu. Urang nan mambayia tu dapek pahalo. Ha, ulang baliak kaji awak. Jadi, di ma juo awak tagak, ka ma juo, amaliah awak ndak diubah. Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar. Yo, kadang-kadang murah baubah je. Jo kunuik-kunuik dibuangan, jo usali-usali ditinggaan, jo bismillah-bismillah ndak dibaco e. Antahlah apo urang tu, dak tahu ambo doh. Ah, murah je baubah nyo ko. Ah, hati-hati. Di bagi kito, induak dunsanak, di mana saja Anda berada, pastikan kito istiqamah. Lah santiang wak mah, tingga mambuek nan lah ado je nyo lai mah. Mambuek nan lah dibuek guru je nyo lai mah. Ndak ado mambuek baru gali do nikas. Iyolah guru awak sumbayang bakunuik. Subuah e usali, bausali, pakai Fatihah e pakai bismillah. Tarawih e pakai, anu, 20 rakaat. Alah tingga malanjuikan je nyo lai. Amerika malas. Nyo ingin moderat. Nyo ingin moderen. Nyo ingin nan congko urang kini lo. Sudah sumbayang lai, rimiang lai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah tu lari lai. Tu nan katuju dek. Nyo nak capek, tahan nan dikaja e kalua tu. Lamo na, subhanallah, subhanallah je. Ha, nyo nak pai capek, jan dititiru lo tu dek awak. Nyo badan awak ko ganjia lo di uni ande-ande mah. Kalau sangenek ibadah tu ndak nyaman, pilai balabiah ado ketenangan batin. Samo jo awak manggaleh, kok lai banyak jua bali awak, sanang ati awak. Pi kok senek jua bali, ndak lasuah perasaan awak. Takato lo batin awak ko. Lai bisa solat sunat sabalun subuah, bisa sunat sabalun asar, bisa sunat sudah magrib, sudah isya. Ado kasanangan, ado kalapangan. Pi kalau ndak ado sangenek alah jo baibadah, gersang. Jiwa tu gersang, Cim. Ndak lasuah perasaan tu. Samo jo awak bansaik, awak ka Padang pitih ndak ado sasen sirah jo doh. Ah, rusuah awak ari tu nita. Awak ka mati, ama ndak ado, rusuah lo awak ari tu lo. Elok cicibia je. Ha, kacai elok baa-baa je. Ko jamaah lah banyak tibo, Uncu Peni lah tibo, Incim lah tibo, Elok lah tibo, Nikaih lah cegak. Nyo goyang je, kaje. Ha, ko lagak ndak do goyang, nak batua lalui cegak duduak, eh. Ha, kalau maenggak-enggak beko tu, ha, tu lagak goyang namo itu, ha. Ha, ndak disangko-sangko. Ndak disangko dek awak lah. Kiroe dalam beramal, dalam beribadah, ndak dikana-kana dek bidah tibo malaikat mauik. Ha, ko monyo siko kiroe di Banjunan, eh. Malaikat mauik tu ndak ado manunggu awak sudah sumbayang, namuah dah. Sadang sumbayang, dah sumbayang Banjunan tu nye. Ha, ko tibo nan mambubuik, nan punyo datang manjapuik, samintaro amal alun ado, ibadaik alun ado, ha, di siko baru maluluang awak. Ndak ado gunoe doh, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, ndak ado baguno. Iduik lampu tu cek cuak ni, apo iduik ni? Tu ni Peni, ni Yuni. Kalam je awak raso ya. Ah, tu di lua tu. Ah, tu kan rancak tu, ah. Ha. Sia je ado telepon. Mailah, eh. Angkuik talua duo, eh. Yo. Angkuik talua, eh. Lah, urang baliak Indonesia di mana saja Anda berada, pastikan kalau kito lai banyak beramal soleh, insya Allah jiwa tanang, dado lapang. Tapi kalau ndak ado amal saliah, awak ko batambah tuo je pulo. Ndak dikana je don cim tu lah, tuo je awak. Cek TP imam, alah mulai lah talok ka surau kini ya kan. TP imam tu lah tuo lo tu. Biasonyo rajin ka surau, akhirnyo lah mulai tempo eh. Mama. Ah, panjang umua. Lah iya muah panjang umua. Tibo lansuang eh. Iko mode samareh teh buek ini lai. Banyak ka pandai ne TP imam ko, ha. Ah, namo iko gaki salamaco. Gaki udang bariang. Hanyo dilem jo dama mode ko mode, ah. Anak basuah angin lai. Ah, tu. Di ma cek lo? Di ma? Di ma di kampuang ujan? Di ma kampuang, eh? Ah, lah. Jadi, kalau kito lai bersiap, lai beribadah, lai beramal soleh, insya Allah tanang jiwa, lapang dado, lasuah perasaan. Tapi kalau ndak ado baibadah, gersang. Samo jo urang miskin, tingga di ateh bukik, aia ndak ado, bareh ndak ado, la ilaha illallah. Kayu nan kayu tu kan dicucuakan kakuangan. Talok eh, mamakan eh tu no. Agak tu lo, rohani awak ko kalau ndak ado dibawa baibadah. Ndak ado sadakah, ndak ado sumbayang, ndak ado bawirik, ndak ado mangaji, ndak ado baco salawat. Ah, paniang. Gersang jiwa, ndak muah tanang hiduik, ado-ado miang masalah, eh. Ah, bagi kito nalai, ah, ko, nalai gak lapang rasaki, basadakahlah. Nalai sehat tubuah, mangaji ka surau, ah. Lapang juo kehidupan, buek duha, puaso le patang, puaso incim patang. Patang. Baa ko ndak puaso incim patang? Lah haik lo incim baliak. Ah, tu lah lupo incim puaso Senin Kemis incim tu, ah. Ah, so, kayak minggu dulu lai. Ndak ado eh doh. Cuhe incim eh. Hari Minggu yo ndak ado puaso. Hari Senayan lai incim eh. Ah, suai-suai lah. Nyo kalau puaso tu ingan badan wak ko raso eh, lasuah raso eh, cocok nak deh lo. Nah, uni puaso lah, pado ganduik ka ganduik ko jo. Ko ciek adiak wak ko. Baru puaso eh, 10 hari eh. Partamo tu eh. Ha, yo. Bilo kau sampai bulan mulai? Tanggal 29 bulan kini. Ha, yo. Ha, berarti yo tu. Awak ziarah tanggal 24 pi bulan, ini kan bulan kini, bulan mulai nak. Ha, yo tu pas bulan timbul tu. Ha, dah tu. Jadi untuk itu, kapado saudara dunsanak, siap-siap. Ziarah bisuak ko, ziarah religi cantik ziarah bisuak ko. Ziarah awak bisuak ko di nan data, tibo di laman, nah, tibo pek ziarah tu. Andai kan batiah jadi bawo. Kama tu, Tuangku? Bisuak ko ka Lubuak Ipuah. Lubuak Ipuah ko di ma? Ah, Lubuak Ipuah ko jauah 18 kilo dari siko. Lai tahu Encim Lubuak Ipuah, Kutaji, Pakuaji. Ah, bisuak pai Encim. Kueh gratis. Dari Lubuak Ipuah kito lansuang ka Pasaman, ka pondok pesantren. Awak sumbayang luhua sinan, makan bersama sinan. Santri tu babaok saudara-saudara macam nama, mah. Gua bisuak ni mau lapor. Ah, dah tu dari sinan lansuang ka Sasak, dari Sasak kito lansuang ka Kelok 44, Bukik Tinggi. Taruih ka Koto Tuo. Tibo siko baliak jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam bara, dak tahu dah. Ah, itu insyaallah. Bilo barangkek ko tanggal 24 bulan 1. Ongkoh gratis kini ko lah ka pai babayia. Awak indak lo buah gratis. Sagan lo, eh. Sagan lo, ah. Lipik Kansas, dia pulang laki tu tu. Ka Jakarta. Oh, iyo. Kalau kini kami nak pulang ka tu dak. Pengumuman lah baco kami. Encim kali lah kalua Encim di grup. Ya, kalua Encim. Ah, grup ari Kamih. Ari Kamih tu insyaallah awak dapek jatah tilakuang ciek sorang tu mah. Kalau lai tibo jo Sal, kalau tu wakil lagi lai. Caleg. Iyo, caleg Sal Aziz tu kan itu dukungan awak kini ko. Ha, misalnyo, kalau tibo, ndak nah tibo, anu, tim sukses lah, iyo tibo tu jadi angkuik itu lah ko. Ha, bisuak agak capek wak tibo. Bulan ka tibo. Ha, nyo ado aja jatah nyo. Nah, rasaki tu ndak ka kama, ndak Encim dah. Awak tujuan awak ndak pai mancari tilakuang tu mah. Pai mangaji je mah. Awak mangaji kok ado rasaki tibo. Ha, jan gara-gara tilakuang tu lo. Bago pai nak kau kini mangaji, ayo Cik Ungku kan bagi tilakuang kini je. Ayo tilakuang tu nak ka dapek tu Cik Beni. Cik Beni datang deh. Kama Cik Beni ka Padang lo liak, ka Jakarta lo liak. Cik Beni lala-lala nampak awak naiak oto ka payah oto, oto itu taruih. Samo jo Lipik Kansas. Encim ko ciek lo. Nyo lah tuo ko awak dah lala-lala, tuo ko ngaji-ngaji nyo lai. Oh, anak tagagak, suruah pulang. Cucu tagagak naik, suruah pulang. Dak awak bagadak mungkin dah. Ado yang ka mangaji, ado yang ka sampai puluah, ado yang ka bawirik bagai. Kalian tagagak pulang. Tu caro. Tahun baru ko pulang. Tu caro sudah. Eh? Oh, awak nan manggata ndak pai. Kalau awak nan manggata ndak pai, awak lo nan manggata ndak pai tu pai nah lah. Awak iyo pai refreshing. Awak lo nan ndak bagadak mungkin ye. Oh, indak tahu ambo tadi tu nah. Alah lah tingga sadolah, tingga mangaji, tingga sambayang, tingga wirik gai. Tingga ziarah gai. Tu lah kibaik tu. Nah, ini jadi tingga-tingga tu. Lah, di pabilo kito tadi kaji wak istiqamah, yaitunyo istiqamah dengan nan lah ditinggakan guru. Kan itu kaji tadi. A nan lah dibuek, a nan lah didapek di kampuang awak ko dari guru awak. A lanjuik je lah itu, TP Imam, jan diubah-ubah. Guru awak pakai usali, awak taruihan bausali. Guru awak pakai kunut, Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima atait, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yu'izzu sampai ya dzal jalali wal ikram. Allahumma idfa'na minal bala'i wal waba'i wal fasadi ma la yasiful ghairu, la yudiful ghairu. Allahumma asrif anna minal bala'i wal waba'i wal fasadi wal munkari ma la yasriful ghairu. Allahumma ksif anna, Allahumma idfa' anna minal bala'i wal waba'i wal fasadi ma la yudiful ghairu. Ah, tu di manaruihnyo tingganyo lai tu. Ndak ado maulang-ulang ke wali ada. Ko buek lo gak baru. Ndak ba? Ndak dibaco ko ndak tahu awak. Nah, ma nan tahu awak, Allahumma hdina fiman hadait, ciek tu je dapek ade jo tu pado indah. Nyo ndak bagus. Nan tigo tu ndak dapek. Allahumma idfa' anna minal bala'i wal waba'i wal fahsai wal munkari ma la yadiful. Nyo kalau Allahumma kasif, Allahumma idfa'na la yadiful ghairu ujuangnyo. Kalau Allahumma ksif anna yaksiful ghairu ujuangnyo. Kalau srif anna yasriful ghairu ujuangnyo. Nyo samonyo tetangga. Allahumma idfa'na minal bala'i wal waba'i wal fahsai wal munkari ma la yaksiful, ma la yadiful ghairu. Kalau kasif anna yaksiful ghairu, kalau srif anna yasriful ghairu. Nah, tu tando itu. Nah, ulang baliak. Jadi, untuak itu, kapado sagalo dunsanak, Kito istiqamah dengan apo nan lah ado dibuek. Ah, orang istiqamah ini tatanazzalu alaihimul malaikat. Mako diturunkan Allah akan mereka tu malaikat. Apo kato malaikat? "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiruhunna bil jannah allati kuntum tu'adun." Kabar gembira kepada mereka bahwa mereka akan dimasukkan ke surga dan mereka akan dijanjikan oleh Allah salamo-lamo nanti dalam sarugo jannatun. Ah, tapi saraiknyo istiqamah tu nan payah. Nyo kaji tadi kan istiqamah. "Innallazina qalu rabbunallah tsumma istaqamu," pakai. Sesungguhnya orang-orang yang istiqamah, yang mangatokan Tuhannyo Allah, "Rabbunallah," tsumma istaqamu. Kemudian istiqamahnyo dengan Allah, ah, orang-orang nan istiqamah. Tapi kalau bencah-bencah je, baubah-ubah je. Caliak urang lah baubah lah, weh. Kok tuka, tuka lo, eh. Bondong aia, bondong dadak, eh, ndak ado nan istiqamah, ndak ado nan dipataguahan, eh. Ndak kuaik we doh. Ah, bagi kito nan lai mandanga kaji, sakali saminggu wak ulang kaji, ah, di siko kito akan istiqamah, di siko kito akan taguak, di siko kito akan kuaik. Baa kok taguak jo kuaik? Nanti awak ditanyo, "Baa mangko sumbayang bakunuik?" "Manuruik guru den," jawab. Salasai awak. Ah, guru awak tu ditanyo lo, ditanyo, ditanyo tarekat, eh. Ah, tibo di Rasulullah sallallahu alaihi